Okay. Okay. Báid a bhór roimh raibh ag imacht fisin Phobail mar chuid de Seachtain na Gaeilge de Ben Ó Ceallaigh ag láthair Nualiobrálachas agus má Teanga sa Ghaeltacht. Is gríomhí Teanga fad bunaithe den aite clé Ben Ó Ceallaigh a bhfuil neart taide agus obair deanta aige ar cheas na Gaeilge agus an capitalist. Ach go háirithe an PhD saga, Neoliberalism and Language Shift, the Great Recession and the Socio-Linguistic Vitality of Ireland's Ghaeltacht, 2008 to 2018. A creatní sé a gafail san ídeag mar bhac lein an Oscail Grenadin san Alban. When Ben Dewey's Joshua A. Fishman as san taide PhD a rin sé, agus tá neart cainteanna deanta aige ar an ábhar ó hen. Dúlam sé Gaeilge agus Bratnis le rint blianta an us, agus is lector san lein Ghaeltacht in Allscoil Aberystwyth a Ben faoi láthair. Agus tá an buic gur tháinig sé tras na donta sa Drogamshire seo, chun an caint seo dheanú le fisin Phobail a gultar lám a gada mó fi mar ceol de Seachtain na Gaeilge. Gur míle maigad Ben? Gur mágad féin Owen, agus I dosach baislumm mhuíochas a bháil leis an lucht eagraithe le Owen agus Fergal agus Glór na Móna agus leis an gultúlan freisin ar nó. Is mór an onóir go mé a bheith an seo I bhfuir láthair aniu agus crochan sé mo chrí an áíire I gcóna I bheith láthair I measc réal feriste. Laura mé aniu ar fabéidir crí an nóméid nó mar sin agus an sin higlinn an tábhar a phlé nó cibé is míon libh. Nis muna diggin tú céad is brí le Nualiobrálachas ná bhí búrtha míná mé sin I gceann rá bhendir. Ach I dosach céim fá a bhfuil mé caint ar an ábhar seo a churabé. Well, smuintiam blianttí ó hin gur cónaí orm I Ghaeltacht a bhí a fáil bháis go mar, agus le mé sihir héimis I chanília the language movement. So na eiste sin deir sé, the chief enemy of a Celtic revival today is the crushing force of capitalism. Agus tá tradiisiún fada ó hinine le go gríomhí a gaí faoi rochionachar an capitalchais ar an Gaeilge. Phléan Cainnaché, Dini cos le Thomas McShimon, Andrews O'Cahasí agus golóir eile chomá. Ach ar bhealach rhetoric a bhínán go minic, ní gcónaí ach golóir gon scríbhnóireach sin. Ris sé I gcónaí nach raithete I bhaimín ar ire ar aine nach rá ar aon taobh go politiú leis na scríbhnóirí hána féin. Agus cé gur aontaime céad faoin géad leis an dearcaid sin. Chur sé iontas ar mar bhealach nar bhí mé mon máisteachta sa blanal Teanga san acadamh I Gaeilge. Agus henig mé gur ruairt golóir go príomhscoláirí na planal le Teanga nach réimhlóidí iad. Gur siad a rá a bheag na mhór an rud céine. Sa sihir acadúil a bhhanan leis an aithneartú Teanga, abritar go háan vinnic go bhfuil cuasaí acnamíochta lárnach I Meath agus bás Teangachaí. Mar hampla beirt scoláirí cáiliú le Grenoble agus Whaley, just economics may be the single strongest force influencing the fate of endangered languages. Agus tan tú fás ráites eile mar sin an. Ach mar sin héin, ní lá nach fíor bheag an taide a bhíonn céan chuí go díreach a gcurann an Gaeilge ratha le díthú Teangachaí mionlaithe. Ach mar hóisiílach libertarian, Credium go bhfuil sé táhaach go dtigan muid an prósa seo, agus go maith muid an a bhíonú go na Gaeilge agus eile go bhfuil an capitalchas is scriosú na Teanga, chomh leis an timpeallacht agus gachród eile. Thig déanna na hargóna sin a thug mé faoi mar thachtas MA dosach agus sin PhD Lua Owen agus leabhar hanig amach díreach raibh an nullig agus tá rinseá altaní scríbhfiú go faoin ábhar ó hin. Agus is ar chuidig an stuff agus ar an taide sin a bheits mé caint le bhiniu. Tá cúnaí ar an fuil láthair sa mreatan bheog ach raibh le linn agus I ní an taide ar a bhfuil an leabhar so an bunaí bhí cúnaí ar an gcuid gan na Gaeltachtaí na Phobail Ghaeltachta is láidre I Gaeilge agus idir chonal. Le linn an taide díre mé ar an Gaeltacht seachas ar an Gaeilge in éan fré chéile cé nachas an Gaeltacht mé, agus sin tuis go greidium go bhfuil táhacht olmhór leis na Phobail sin, agus nach an chomáile sin do Phobail Gaeilge san áitear tóga mé in iarthar ros cumáin. Ach merach na blianttí a chaith mé I mo chónaí agus ag obair san Gaeltacht,
bach Gaeilge I wad ní befasa agam. Agus in aríire is a wí leis na daine sin a lí a rian a gcuid ama, a Teanga, lom go fíal flahúil a bhfuil me an seo ag caint libh inniu. Ní hin le rá ar nó nach bhfuil rudí iontacha a tharlú ar son na Teanga tíomh mu chun Ghaeltacht effigiúil. An seo go háirid ar nó dúir an gur bé bel ferist an teisiom bhar is mú ró sin. Ach sílam gur féidir le beag na chuile réigúir aontú go mar chuile rud faoi churcann cin na Teanga níos measa nó níos dicre mirach an Ghaeltacht. Agus gur tubaiste cultúra a bhán in áíire a galach muidí. Agus tá bhuiil sin an cé nach chuil si imi fós. Mar sin, céird is nualiobrálachas an. Baintear mí nó ró úsáid as an terme nualiobrálach go minic sílam, ach ní hiictar go farsing é. Lena bhíú go siimplí sé an cinál capitalris atá an inniu é an nualiobrálachas. Well, céad is capitalris an bhíú. Well, sin an cór is achnamíocht atá ceannasach go hidirnáisiúnta in iniontar rudaí ar watha le brabús, in bhfuil cuacht ag daoine le muoin agus in na naibrion fórmhór mór na daoine ar watha le batha thuirtí dír agus le harigad a dhéanana go na capitalithe seo. Sin iad na daoine a úsáidín gcuid airigid le tiile airigid a dhéanana. Tháinig an capitalachas nualiobrálach chun cinn I dosach sna seachtóidí. Bhí sé mar ragra ag an am ar géirchéim an cínsíanachis, sin cínsíanism, bin an cinál Gaeilge a bhí an, a bhí ceannasach ar bheith ar trocha bliain rééis an darna cogad damda. Ní lám agam é a phlé go mion san óráid seo, ach tá sé suntasach gur sppraig an cínsíanachis, réimhlóidí ulmhóra ar fud an dain. Glúiseachtaí cearta sibhialta an seo agus in áiteach eile an strachailt in an cholínachis, bhí bealtainna 68 sa bhranc nuair a bhí fórmhór na níine ar stalc fórmhór na nibrithe. In 1969 ghlach na milliún ibrithe shellah ar bhunarchanna, sin idal go háirithe, bhí na pantéir rua an agus an feminachas ag teach chun cén agus cuasaí timpplacht agus an túfás glúiseachtaí sóisialta eile. Agus bhí sé go sprioc ag an bhrith réimhlóid nualiobrálach a lean an tréimhse sin a chintú nachmach dóhan síirse nó ama ag an lucht aibre a ríist le réimhlóidí a agrú. Mar a déir an scríbhneoir Mark Fisher, neoliberalism's real target was not its official enemies, the decadent monolith of the Soviet bloc and the crumbling compacts of social democracy and the New Deal, Keynesianism, which were collapsing under the weight of their own contradictions. Instead, neoliberalism is best understood as a project aimed at destroying, to the point of making them unthinkable, the experiments in democratic socialism and libertarian communism that were efflorescing at the end of the 60s and beginning of the 70s. No, mar a dúirt Oli Politual Cáiliúil eile Adolf Reed, bunan an nualiobrálachas agus capitalism without a working class opposition, agus hiige sin scrisú go brúdúil na cearchumann agus glúiseachtaí féinchosanta eile go chuid an luchta aibre sna seachtóidí agus sna hochtóidí. Rá a lom a bhí an ag an am in áíre idir an nualiobrálachas agus réimhlóid hóisialach idirnáisiúnta sna seascadí agus na seachtóidí agus arnú rua an tíomh contrátí. A céir go díreach atá gceist leis an gurthaige seo, bhfuil de réir theoiric an nualiobrálachas, níor chóir an stát a ladarach ar isteach I policy peibli, ach a bháin le rudaí a éascú de lucht capital, bancaní a thártháil agus rudaí an chinál sin. Mar sin níor chóir gon stát tíoch tóisialta óigáil nó seirbhísí sláinte nó idiachais in eisce chur ar fáil de chách agus a lehéid. Ach é sin a líga ágáil faoi riire an waragaí. Agus tá neamhréiteach bonúsach dá bhór idir an curthaige seo agus an gá go inéisteocht san Ghaeltacht mar eicasmuid. Níl sé sin chun leasa capital mar sin níor chóir gon stát a dhéanamh. Creideann tacathóirí an nualiobrálachas má éiríonn daoine saibhre níos saibhre fós, go siile an saibhres sin a nús ó mar agus go mbeidh muid a líg níos fearr as. Is argóint mhorálta í seo mar sin a deir go mbeidh sochaí níos fearr agan má tá Jeff Bezos agus Elon Musk níos saibhre. Anú tá miota sin an úsáideach go rion éid saibhre.
Is le linn an tígar cheiltí a hanig an curthaige seo I dreis I boblach na héireann, agus an tír a féimú mar chearman cánach go chorparáidí móra agus ardú crackáiltí a teacht freisin I títí. Ach ar nó hit an tún as sin a lig I 2008. Nis cé go romaid a lig bio linn a linn, slachan leis, ní higan daoine go minic gur bíon gheircéim idirnáisiúnta a thosa an tam sin an darna ceann bhesa I stair an chapelchais. Agus go dtíhanna brethir cén chuoin dhéanaan tú hós bhealaí bhesa ná cléisio Wall Street I 1929. Mar ragra ar an ggéirchéim seo chur an rialtas sa boblacht policy déine austerity I bhain, policy a ghar catachas paibli go cráv agus a thug 60 billiún go airgid paibli go na bancanna. Bhí méadú mór ar an ráta geosteachta eisimarcha wachtanas ina dhíos sin agus in aineoin chéirchéim seo an Nualiobrálachas neartú an córas sin sna bliantaí in 2008. Rud atá le feiceáil I go leor policy paibli, policy Teanga san áireamh. Nis céim bhaint atá ag seo leis an Ghaeltacht. Well, mar hús crimróis go ruirt mé go greideann Nualiobrálachas ná chóir an stát a láthair a chur isteach sa marga. Níor chóir mar sin go gurach an stát airgid a mú ar rudaí fánacha cosú le chearta go bhionn teangóirí. Agus tapiú an deis rééis clise 2008 le tarings sír a dhéanana ar tholáthar paibli I go leor réimse agus tá neart scríofaí ag ólaithe politiúla agus sochólaithe faoi dochar a dhéan sin. Disaster capitalism, capitalichas na hanachanne is dói a thug Naomi Klein ina leabhar cáiliúil de seach doctrine a foilsiú I 2007. Agus tharla seo go folas I Gaeilge thomá. Idir 2008 agus a 15 chaal údarás na Ghaeltachta beag nach 7.5 faoin géad dá bhisiad, 7.3.7 faoin géad. Chaal an rinn atá I bhail ar an Ghaeltacht breise 7 faoin géad. Agus cé go bhfuil sé sin ardaí rudbeag ó haon fiúanis 5 bliana déag rééis 2008. Tá buséad an údarás mar hampla fós cearcha 3 faoin géad níos lú ná bhí roimhna cirithe. 4.5 milliún euro déag versus 5.5 bhí an roimhe. Nuair a cheol an rialtas sa boblacht an plán forbartha náisiúnta I 2008 fógriú go gaithí 168 milliún ar an Ghaeltacht agus na Hileán idir 2008 agus 2007. Is na cum a bhreair sin ach ní chiallaíonn sé mór an in áíar a gan éon cóhéics. An cóhéics atá tábhachtach sa gá seo ná nachhuilann sin ach rúnaín beag níos mú ná leat na sime a cathú idir 2006 agus a 7 agus bin le linn Hampshire na Gaeilge. Rá a follatúla bhí agus atá sna cirithe seo ar fad ag bainte ón goshaintear agus a tabhairt gon úsachma. I measc na rudaí ar curú dearad of a ná scéim labhairt na Gaeilge a bhí gáin do hismóirí Ghaeltachta, dúntais tííochta agus ollscoilíochta go bhaintear na Ghaeltachta, an tábháin a bhí gáin go údarás na Ghaeltachta, friú réile sin a gnáam, pléireacha, grúpa cosal le Dór na Món a go deimhin, grúpa Alína agus Teanga a dhéan obair na gapal agus bhí an tábhachtach chun Phobail go háirid a daoine óga agus daoine faoi bhí bhaintáiste. Curú dearad le faointe agus scéal an dúachtáin agus go leor irisí eile thomá agus gearú buséad go na meán craoltóireachta go trom freisin. Agus thomá lei sin dúnú 3 ceann déag go na ní eagraithe déag Teanga a bhíochán raibh 2014 grúpi cos le cógáil náisiúnta na Gaeilge curú dearad lofa sin ar fad 3 ceann déag acu. Agus tá go leor rudaí eile a déan na lua freisin dámach an támagam. Sé simú le golín leis na cirithe seo rud a hanig mé ná Phobail Ghaeltachta ag churisteach ar le airgid aáil ó chuidig na corporáidí is mú ar dahan faoin na scéimeannaí freigracht hóisiúil a corporáideach so corporate social responsibility. Agus sin an írón is measa ná gur a bainte chuidig na corporáidí sin le crochú na géarchéime a thosaí in 2008 agus a sppraig na cirithe seo ar fád an sin bhí si de géire deafhaibblíochta á mar sin bhí Zurich Insurance mar hampla muoinú post múntireachta inis meán ceanna na corporáidí is mú ar dain.
Is fiú lua freisin go bhfuil loic áide leis an bátrún idirnáisiúnta tála feicáil gon déana búlú na mocht níos láidre. Cuimhnig í de réir an Nualiobrálachas go méid sochaí níos fearrag an más fíor má tá na daoine saibhre Gaeilge níos saibhre. Go raitha sé sin chun leasa cách. Is breig é sin ar nu ach sin abritar. Phobail sin tá rialtais ceangailte sa méid ar féidir lofa a dhéanamh. Tá bhíseo ag corporáidí agus inéistóirí móra ar folasaí peibli faoin Nualiobrálachas. Mar a bhíní Fred Block in alt ítach faoi nádar an capitalachas agus an stát. The ruling class does not rule. Wallin go háda. Munan dhéanaan rialtais cinnti a hásaíonn gnólachtaí móra. Bogis siad san Hairsáile agus déanar dochar gon Gaeilge agus ar an gcuí seo higlofa sríonn a chuineáil ar folasaithe nach dacian lofa, nach dacian leis na capitalithe. Hig sin a ahrú ar nu ach ceard chumann agus glúiseachtaí sóisialta láidir bheith an rud a phléas mé ar ball. Nis sola mogam ar rai Báitlam cúpla focail rá faoin gcóras pleanála Teanga san Ghaeltacht a hanagus teaching ábhuilas na dóigh agus a dag chuidúach go úlach na pleanála Teanga ar grúpaí deonacha Phobail san Ghaeltacht. Scríú mise go dtéann cúpla ceann in na pleana níos sin ceann ó thua I dtír chonal agus ceann I Gaeilge. Agus gan éon dabhairt tá tán na haibre ar siúlaigh effigií agus cuisteí pleanála Teanga ar fud na tíre. Ach deirtar go minic nach bhfuil go leor airgid an go choirí bhaim na bleanaí sin. Agus go dtéann an tairgid atá an, banú an tairgid sin ón giste muoinithe a bhíocháin le bóthraí a chóirú san Ghaeltacht. Rud a heastaí an go géir go minic, bunagur bunúsach Phobail. Agus chuann sé sin I gcuimne gom alt cáiliúil faoin Nualiobrálachas a scríú bursta ben an pec agus tickle agus deir siad an sin go bháin grúpaí áitiúla responsibility without power. While international institutions and actors an bank dáhanda, corporáidí and IMF agus leid fáin siad in power without responsibility. A form of regulatory dumping at the local scale while macro-rule regimes are remade in regressive and marketised ways. Agus dar lumsa gurbé sin atá tarlú le process na pleanála Teanga san Ghaeltacht mar atá sé faoi láthair responsibility without power. Hig rudaí a chuirteach faoi ranganí go dhaoine fásta, fógraíocht as Gaeilge, tacaíochtaí go na níonraí, rudaí atá riachtanach ar nu ach ní léon chead a bheith caintear fleanáil tííochta, ní léon sean a bheith caintear ostíocht ar bháid fearantóireachta. Responsibility without power, na bhíle léon. Mar sin cinál súl scipaí ar an tionchar a bhí ag an déana austerity ar folasaí Teanga. Ach cead faoin bobal é héin, well a rís tá túfás a déan a rá faoi seo, ach cinál achimra a thuras mé riomh le blaseo gon taide a thuirtríomh. Rud mór a lean 2008 ar nó agus atá fós in a bhaid an díostíocht. Bhí stát tionscaileach I dtír chonel ina ró 1300 in a fostaí raibh 2008. Agus an sin faoi fiche is sédéag bhí sé sin tití go 350 duine. Agus postnaí part-timesere san áireamh. Hit an tún as airná na tóigála freisin rud a bhí tobisteach gon Ghaeltacht go minic agus buile a bhí sa gúlhaachnaíochta agus an aspa beochta sa bobal gon turasóireachta tá an tábhaach go íre na héireann ar fad. I gceantar amháin na thuaim mar bheith is ag chuidig go dúnú cuaig cin as na sé óstáin tá sa bobal. Tá me duine gohfuil cean ó péire go le oscailt amachchan seo leúna dé tarlóid sé sin nach buile olmhór a bhí an sin gon turasóireacht in sa gceantar. Hitchin tinrah na coláistí saoirí freisin bhí titim 25 faoin géad an go náisiúnta san Ghaeltacht ar fad idir 2008 agus a 40 ach beag nach cearcha faoin géad I rint ceantrachaí iargúlta rud a bhí mar a dúirt ben an tí amháin am rud a bhí go thomlan tobisteach dá Phobail. Simúl go leor freisin bhí tionchar na géarchéime sin le feiceáil ar an tíreach teangólaíoch son linguistic landscape mar a thugtar ar sin fógraíocht agus cóiríocht.
Le linn an taide hanig mé siopí agus gnólachtaí áitichaí rá an Gaeilge in uachtar an bhógracht ach gur aistriú é sin go béirle inimacht má obair farce. Agus luadaíine lom go sé sin atála tuis go sé den círe turasóirí a bhela. Agus ní bhíon Gaeilge ag fórhórna turasóirí anú. Siod sampla a bháin go óstáin I Nuaile. Bhí sé beag nach fád in Gaeilge, an Gaeilge in uachtar, nar bhí me an I dosach I gamis a 15, agus sin an bhliain dar gion fu me ráis agus bhí an Gaeilge lig banti go áit, bhí sé crackáltaí agus béirle a bháin go héntangach a bhí an in I sin. Chur me fearr sa bubble faoi angla faoi seo, agus deir sé lom himimegur seo simú, tá sé brónach gur hála sé go léim, tíbhas de líana. Beidir gohfuil aspa misní nó mórtais nó muín an, agus go gapan siad go gaith siad iad héna díal trí bhéirle. Sin nar hit an tún bhealachas na Gaeilgeoirí a bheith dul go na coláistí saoirí. Bhín cinál tahrú seo I teachtas deach I gligan na líne. Níl lucht Gaeilge I teacht thugan níos mó, níl na postaní I ggóilachtaí an údarás mar hapla. Agus is rud cinál tebi é ach tein sé bhaim mar daoine, cinnti tein sé bhaim mar daoine. Tá me ceapa go bhfuil sé sa psyche is dói. Nis ní nach ine gur sppraig an díosteocht sin ráta áard eisimarcha atá fós ina bhaid sa Ghaeltacht. Go háirithe I measc daoine óga, agus mar léirgas sin, seo picture go bhalla I deach tábharne I Ghaeltacht hir chonel. Beidir go sé feici a chuide go bhah. Seo daoine as an maile sin atá imi dúireacht ó bhí gábhí as a hochtán. Ní ram an na picturí a lí a fitáil is teach sa picture go deann bhí níba bháin ná sin. An éid chéine áitichaí eile freisin anú, dúirt duine I ngáilí lom I fit sa séideag. Tá ráta an áard imircha an agus sé is fuide a héint tú sír, sé is áirde atá an ráta imircha. Ní cáil gom a rá gur bhfuil an Ghaeltacht agus an Teanga níos láidre de ré mar a héin tú sír freisin agus go bhfuil sé seo dá bhór tubaistach go haucaí na Teangas a gentar. A go dtíobhann sé báil séar fád bhealach ná gur faibbí fiú má hagan na daoine seo aráis, mar seansmach go dtucha siad aráis le partnéirí nó páistí gan éon Gaeilge agus níl an infrastruchtúr an leis an Teanga ó thuirtríomh gus dífa gus scioppaí an drochú a rud a churas leis an méarla sa gentar. Tá samplaí iontacha sa mreat an bheog go ionid nó éonid dín ólama go fáistí imircí iad agus fólam na Teanga go rií fásta a bhfuil taithí airsing agam héin ach níl a lehéid agan in éan faoi láthair. Is fiú ghom a lua freisin go ruirt go leor daoine gur íchel winter winter na Gaeltacht agus áiticha eile chomá gol imircha mar gheall a gcuid mórgáistí olmhóra. Mar sin cé gur tartháilú na bancaní le harigad paidlí airigid na níine seo airigid soginne bégan ghuioine dul thársáile le mórgáiste íoch go teacha bhí fágaí folamh in éireann atís go manacht na bancaní ceann céine na títí wofa. Tá sa go leor agan ar nó hana faoin dochar atá duine ag an níorchéim tííochta gon Ghaeltacht agus Phobail áiticha eile agus thársáile chomá. A cahar chuimnú go bhfuil an ggéirchéim sin an mar thura díreach an Nualiobrálachas. Níl na mórgáistí olmhóra sin teastal ó dhaoine a go bháin tuisc go bhfuil túrastálacha income an íseal I go mórtas le praosanna títí. Agus sin tá sé sin amhla ó scriosú na cearnchumann mar lua mé ar báil cuacht na gearnchumann. Mar sin ní bhíon ráha ag daoine ach le mórgáiste áil rud nach míoch amhla mas mín le tíorna talún a cheachant when ní líon ráha eile ach gol I dilamín na mancanna. Déadtí ar nó an stát níos mó tííocht thóisialta a thóigáil ach I lebe sin mar phléime fágtar é sin a lí faoi riire an waragaí. Sin fógra a hanig mé daft le déanaí teach I lár na Gaeltachta agus na ceantálaithe ag muomh ag gasc an
an bhógra gannne sé Airbnb ítach. Détí stop umláin a chur lei sin ar fád ar nó ach níontar. Cead a chéan ag margan. Nis, le golarás ag level an policy ar fa cúpla nóméid. Agus a hórlig bhfuil 8 nó teanga an seo agus éachtaní banti amach ag an drám dearrig. Tá irid sin measa agam ar bhfuil dinta ag an drám dearrig an seo. Bhhailm labhairt faoin gceist seo, chuirí bhaim policy teanga ag level an start. Mar tá 8 teanga agan in sa boblacht ach ní chuirtear é bhaim ar an drochar, agus sin rud a léirí an bhirt commissioner teanga bhí agan go bhíige seo ina dúras scálach i gomininic. Deirtar amantí síl na Gaeilge go bhfuil sé sin na tarlú tuiscúil na státear bhí sí nabdeach gon teanga ar chúisecinnti, ach sin míú ró himplaí I mthúram se. Agus tá sé táhaach go ddígachmuid an cóhéics níos letne ina bhfuil an aspa chuirí bhaim seo a tarlú, mar an rud atá táhaach faoi 8 ar nó ná go gurthaí bhaim ní dtíreach go mat sé an. An cóhéics atá táhaach an seo ar lom ná nua bhainisteocht Phobail, sin new public management I méle. Mún le é seo a hanig dreis rééis 2008 agus a thugann níos mó aibre ach níos lú achchunaí the staatsservíisi I chuile ranóg. Mar a déir Lynch is é seo one of the key policy changes institutionalized across the Western world from the 1990s onwards. It is a management strategy for neoliberalism. Siad an chuige aibrians an nualiobrálachas tíbhas di gon start. Few rev 2008 bhí sé le rá ag an OECD, Ireland has significantly advanced along a new public management continuum. Agus tá sé seo imi go mór in olcas ó héin. Mar a déir Muirish McCarthy, scholar policy Phobail, the 2011 to 16 period became one of unprecedented change for the Irish public service. Go bonusach rinú conílacha aibre na staatsservíiseach ní bavasa. Agus daar lom gur ág sé sin iad gan an tam no na hachwani leis na scéman Teanga a chuirí bhaim mar is ceart. Tá go leor a déad in na rá fui sin a ríist amach an tam agam ach creidim gur míú struchtara é sin ar an aspa chuirí bhaim a hastíon go na scémanaí a hastíon faoin 8 teangachaí. Feici sibh an seo go nathe lín na scémanaí sa gcorcar an sin a bhí an éig go mór I méid rééis 2008. Agus cé gur hit an lín an sin rééis 2014, níl an sin in áíra ach tuis gur thoisé an stát I dlachfuil scémanaí Teanga a bhí bhád níba lige ná na cin a bhí an ribh sin. I ceadú plananaí úfásacha. Anlag. Chur mé ceist ar rinne sinseirech in efig an commissioner Teanga faoin gceist seo. Ní man an a rá liv mar geall cuasaí etig a cé bhí an, ach duine an sinseirech go deo. Stuirt me, bhfuil an stáitseirvíis chun nabdeach in na Gaeilge is a cheapans pobl na Gaeilge. Agus dú pléileh an bháintú an dearca sin. Agus tíir sé ní an. Fectadum go mraithan go leor go bhfuil rudaí suntasacha eile le bheith pléileob seachas an chéis seo. Agus lean sé ar le sin a phlé tá tabhairt al umlan sa leabhar nó I PhD. Níl mé a rá a churabeh gur níomh iad na staatsservíise. Ach ibrithe iad thomá agus ibrithe iad ar rinú ionsaí orthú. Ionsaí fíochhar rééis 2008 agus ní ionta sé dá mhór I mthúramse nóair hitsin policy Gaeilge ar leataíomh. Ní fiúhún a bheith caintear na staatsservíisi Machiavellian seo atá in na Gaeilge ar chúiseacinnti. Tá sé sin thar a bheith siimplí agus mí cheart I mthúramse. Nis, le bogaráis ag an macro level ar bheith númid nó hó, tré eile go chuid an nualiobrálachas ná an ráta éigorthrama achnamíochta a héin I bart leis. Tá sefras céine ag an 2,000 duine is sefra ar dahan is atá ag na 4.6 billiún duine is buchte. Sin 2,000 duine versus 60 faoin géad go na daoine ar dahan. Smuintigí ar sin second, níl an focail áféiseach sách láidir. In éan an cás céine, in ábhir sa seacht sa boblacht bhí trocha 4 faoin géad gan sefras I lábha 1 faoin géad gan déanra.
faoi gáin is a seachtaigh hí na trícéad duine is saibhre sa tír chréis a gcuidse a rúblú ó 50 billiún go 100 billiún euro. Agus bin le linn na géarchéime achnamíochta bevesa í stair an stáit. Tá sé sin imi in olcas ó bhí Covid an mar tásta go hána seans. Nís céimhaint atá ag seo leis an Ghaeltacht. Well, I dosach, nuair a deir daoine nach bhfuil airgid an go chur chun cin na Teanga. Is breag í sin, ach go bhfuil an airgid na hachuiní sin, go bhfuil siad sciopí, go bhfuil siad gailtí, agus go bhfuil siad I lábha mionlach beag bíteach gon Phobail. A chomá leis an bhainte soléir sin, is galra é seo a chrochaíonn feibannaí sóisialta eile. Amantí deir daoine lom ar bhí mé caintear ar an ábhar seo, gur cuma faoin airgid in áíra, gur athrú meoin a heastíonn I leith na Teanga. Ach déanann an airgóin sin neamhord ar an nasc atá idir ideolaíochtaí na hideolaíochtaí atá I réim I sochaí agus an Gaeilge. Mar hamplan, ar bhín triblódí achnamíochta an is mú I bhád an seans go mbeidh mochuáin chineacha an. No go mbeidh daoine an túram gur churamú airgid I an Gaeilge. Nuair nach féidir le daoine na bilí teasa íoc nó bricfásta a thuirt go na páistí, is lú I bhád an seans go mbeidh siad a duine imrí faoi hacaí na Teanga. No na timplachta, no cabbé. Mar a dúirt socholaí cáiliúr ó Harvard Robert Putnam, as my economic situation becomes more dire, my focus narrows to personal and family survival. No I bhocla conalach mrá a leabharlam faoi seo, deir sé roimh an blean Teanga cathe díon a bheith os de cheann agus cathe job a bheith agat. Béidir nach má linne an airgóint bhfuil tuige bhfuil tefií ag teachtain seo le linn géarchéime tíochta, nó tuige bhfuil airgid a chur mú ar an Gaeilge seachas ar an tuirvís sláinte. Ach Tígam farrig na níine sin, tá sé éadróir, tá sé dírí síos nóir bechórgó a dhíú, suas an dréimere acmach, ach nuair atá rudaí a titim as a chéile, rudaí suntasach a titim as a chéile sa tochaí, tá sé níos dicre dlistanú a dhéine ar chatigas Gaeilge. Cé gur fiú agus gur féidir anú, ach ní léon dáhra go bhfuil sé níos dicre. Leabhar feimimeach ó údarás na Ghaeltachta lom faoin deisio, agus dúirt sé Chaal ní céad chuige duine jabaní an seo. But an rud a hála faoin Teanga, bhí sé ionta simú, because ghlach na postaní tús áite. Bhí cruniú peibli ag an ghábhlíon an sin, faoi ostíocht, agus níl dói ar bith sa dábhlíon sin, gur ó duine ar bith chun an Teanga a lua. Sampla eile é seo ar nó idir an go nasc idir an capalagus, an éigínteocht tóisialta a chrochaíonn an capalagus agus Meath na Teanga. Is sochaí atá níos cosrime bín rátaí muíine sóisialta, so social trust níos áirde. Agus tá sé sin táhaach, or mar a deir an leabhar the spirit level, trusters tend to believe that everyone should be treated with respect and tolerance. Agus luchannaí iad sin ar nó, respect and tolerance, atá an táhaach go hochaí ar bith a hacuas le cearta mionteangóirí. Is cáinte an hain í an tábhar seo, agus níl an támagam le gol níos fuide leis inniu ar an drochorach, ach mar gheall ar seo a lig, bí me swintiú go minic gur bé an policy Teanga is fear a déadach a bheith faoin gapalachas ná income ilíoch bonúsach agus seirbhísí ilíoch, universal basic income and services mar a thugtar arthú. Agus ar bhealach bhí torra seo le feicáil sa mreat an bheog le linn Covid, nuair a bhí méadú an mhór ar lín na níní a bhí a fólam bratanisha. Agus léirí taide an chonartha an seo gur an méadú I lín na níní le sim san Gaeilge ag an am céine. Agus bíad na híceochtaí pandéim agus an tam sir a bhí ag ar a leid cuideagan a sppraig an méadú sin credim. Mar sin saolaigh céad a déadach muid a dhéanamh dámach níos mó ama sir seo agus ama sir agus sir seo agan. Nis, anion na núchláin mór atá a bagartarin is an go éidireachtaí móra suntasach a fós. Cúpla bliain nó hin feilsiú leabhar dar benam Bartas úr na Gael, leabhar táhaach le multi maithe. Tugtar a New Deal for the Gaels as Béarla.
Le creamrú cén chuig go politúil a déití multi ulmhínacha pleanála Teanga mar atá sa leabhar sin agus leabhar maithe eile mar é a chuirí bhain, is fiúrún smuintiú an New Deal hain. Tharla seo America mar ragra chluisiú Wall Street 1950. Rinneú inéistíocht mhór in infrastruchtúr Phobail agus fiamsaíú caighdeán marachtáil a golóir gan déanamh. Fá bháin tharla an beartas uair seo ag an am na cuacht na geardchumann. Chur siad san íchel na politúirí, mar nuair atá ibríthe eagraithe is féidir linn stop a chur leis an gcóras fad. Scris an red scéir na ceardchumann ina dhí sin an drochúir ach sna níideag trochadí bhí siad fós an láidir agus tá sé ina Eisiomlár thuain gon bhéid féidir a bhaint amach le cuacht na geardchumann. An fá eile gur tharla an beartas uair ag an am ná gur géarchéim eacnamaíochta idirnáisiúnta a titim amach. Mar a luanna báil, de an ná nuair a dhéanann rialtais nó politúirí iirecht polisia ulmhínacha radachacha a chuirí bhain chun leas na choshaintear a dhéanamh. Déir lucht capital lofa bhfuil fágin muid an tír le inéisú a dhéanamh in áit atá níos fábhar chuin le rátaí cánach níos íslinn ó go bé. Agus bíon fatís politúirí go gálaí postaní agus mar sin géalann siad. Déad muid labhairt beidir sa ríosa san Gréig í gábhí sa cuaigte mar hampla gon cinál rud sin. Rialtas cléiteach scris an capitaltas idirnáisiúnta iad. A chréis 1950 ní rá éon áit ag na capitalí le nimocht mar bhí gach tír go don así na rire. Mar sin ghlach siad leis an martas uair. Bhí fatís orthú raibh na ceardchumann agus raibh an réabhlóid sóisialach agus hiag siad nach rá éon bhealach élia ocrú. Agus tá sé seo ábhartha ghuaine in nniu creide mar tá géarchéimeanna idirnáisiúnta eile bagart ar an bhuiil láthair go háiride ó thaobh na timpachta de agus béidir go nosglóí an éigeandál sin fuinneogaí eile go éidireachtaí politúla. Taistíonn ibríthe eagraithe mar a dearma a níl sé sin dóthaontaí a haallú go háiride leis an bhás ar líon na stalcaní atá feiceagan le cúpla míonús. Agus má bhíonn athrú mór politúla an beartas uair gon cinna déana béidir. Bei seans agan le taíochtaí I bhád níos mú a éileh gon Ghaeltacht agus go Phobail imimelacha ar an ngangchuid eile, mar a rinne rinsmhá gon Lochdaoibhre I America in Hampshire Roosevelt. Agus géarchéim na timplachta ó donna is atá inniu bei gála hathraithe níos mú ná bhí Americás na trochadí. Ach tráthúil golóir, tá golóir gona príomhúdar a scríbann faoin timplacht gon túram go dastaíonn réití son na timplachta a bhach freisin chun leas na Ghaeltachta. Leis sin a bhíon ó riomh spána me an sláánán seo riomh. Go ró vinnic I síl na pleanála Teanga, bhí daoine smuintiú gur bunan aithneartú Teanga agus ranganí go rií fásta má leithide gur bunan é agus scolanní tomideachis agus rudí an tóirt sin. Agus tá sé sinna lí an tábhat tá sé riochtanach anú. Ach siod cúpla slucht le chuide gan na scríbhnóirí móra I síl an aithneartaithe Teanga. Ag rá gur tóigáil Phobail is mú a heastíon, thar éon níala. So Colin Williams, all of the Bratanisha Gardaí, the Ghaeltacht, there's a political autonomy and economic autarky. Autarky, Keelan Shishin, Féin Real, Zonanegus autonomy, are the twin preconditions of successful language regeneration. Tábhachtach, Cuimhneoir seo, political autonomy and economic autarky. It is changes in societies, changes in society that affect linguistic diversity. So that is social policy rather than language policy that is needed to maintain it. Suzanne Romain, then like Fahi, Shaw, she arguments in favour of doing something to reverse language death are ultimately about preserving and sustaining viable communities. Curgi sin igamortas leis an méid a dear Naomi Klein faoin Martha's Úr Glas, the Green New Deal. Plan chun an Gaeilge a athrú ó bhain son na timplachta agus an cheartas hóisialta. Jershi, we need more than a New Deal painted green or a Marshall Plan with solar panels. We need changes of a different quality and character. We need wind and solar power that is distributed and where possible community owned, rather than the New Deal's highly centralised monopolistic river damming, hydro and fossil power.
We need beautifully designed, racially integrated, zero-carbon urban housing built with democratic input from communities of colour, rather than the sprawling white suburbs and racially segregated urban housing project of the post-war period. Nish, Shotáchtach, we need to devolve power and resources to indigenous communities, smallholder farmers, ranchers and sustainable fishing folk, so that they can lead a process of planting billions of trees, rehabilitating wetlands, renewing soil, rather than handing over control to the military and federal agencies. Marahorla, Samartas, Ur, Idosas, and Trochity. Tasúlagn go bhecinn sibh an chosúlacht idir devolving power and resources to indigenous communities, small farmers and fishermen, agus political autonomy and economic autarky as the twin preconditions of successful language revival. Tá an Gaeilge an tábhachtach ruaine sa seomra seo is dói. Ach an írinne lom ná I ré seo na néigendálaí gur gáúin ar gás an nasca le grúpi fórasacha eile, mar níl golóir gael nó mionteangurí dawan leis an góras a ahrú sa gui a dastain. A tan tá dearrig linn sa méidir go bhfuil riachtanas na Ghaeltachta, riachtanas pobl mionteangacha ag teacht leis an méid a hastain son na timpachta. Is cóharlawíntacha agans an dóchas gumsa camera. Watchlam freisin an seo tagarta dhéanamh go híthar Suzanne Romain a bhín ag labhairt a caint faoi nasc idir críomhnú na timpachta agus na héagsúlachta teangólaíochta. Bhín sé caintear an mith éagsúlacht cultúra, so biocultural diversity a thugtar ammantaí. Agus labhairítear freisin ammantaí an nasc leis an ólas ecólaíocht tradiisiúnta, so traditional ecological knowledge, an nasc idir Teanga agus an cinálólis a hastíon le muinte chur mhóthar or lasa. A caint an ggéircéim ecólaíoch agus pobl Teanga, hí me beidir goach simagah sna picture seo ó Ilan a níor na Halaban. Bhfuil sa géine aondanagah cid é an líne solis seo tá na forganú sin. Sin ardú na bhargaí atá áthúr go uist, ceann na Phobail dhearanacha ina bhfuil céadán suntasach go cainteoirí Gaeilge na Halaban fós fágin. Is tura é an ggéircéim timpachta ar nó an bhás achnamíochta gan teoran dawan atá teoranta. Bhás atá riachtanach gon capitalagus. Go dtíorach mar scrisan an capitalagus takeíocht gon Ghaeltacht, scrisan sé an méid a hastíon wen le bheith beo. De bhar na héigeandála seo cahar rudaí a ahrú. Muna dárlíonn sé sin bei feibhní níos mógan lá bás mionteangachaí moléin. Nis, díorach sulagríchniam le sampla a bháin gon cinál sochaí atá inchrochaí a spáintaíomh tagriam go róisibh. Siod ceantar I Kurdistan atá gá irid níos mú ná an bhelig, tá breis agus 3 bhilliún duine ina gcónaíán, agus tá sé de facto neamhsplách ó bhí an tarach Arabach, Arab Spring an, túram is 10 mbliain ó hin. Mar a bonan agus áiteachaí cosal leis an Égypt, bhí rath an réabhlóid an sin, mar bhí glúiseacht híre na Gurdínach, the Kurds, tar éis bheith ferbert ideolaíochta dar bannam cónaimachas déanlach nó democratic confederalism. Fa bliantaí raibh rábhílas a héineag. Mar sin nuair a deir daine amach leis an rialtas a legan, bhí siad ré leis an bholús politúil a lína le córas níos fearr. Tá ideolaíocht socu bunaí dhíolárnú cuachta an bheimneachas agus an ecólaíocht. Agus tá siad rééis an córas politúil agus Gaeilge an cheantar a ahrú ó bhain. Agus é aníos bunaí chórchoman agus cristí áitiúla Phobail. Is céimhaint atá ige seo le cuasaí Teanga, bhfuil chuilehaint mar a tharlaíonn sé. Tá chuirdeis I héin míghlach an Teanga míghlach I gcuidhá an cheantar ina labhairítearí. Seo díreach cuid gan na scéaltaí ó 3 bliain an nús faoi chus na Teanga sin. Ach in róisibh tá siad freiis a bhallairt gláán gon Teanga scrisa sin a chur I bhaim mar folasaí. Vini Owen Jones Gama Singardian. If a town of 50,000 has even one synagogue attended by just 15 Jews, Jewish representation is guaranteed on the assemblies.
Every poster is translated almost obsessively into every language of every minority, however few people belong to it. Agus tá sé sin ahantaí ina munracht. Má tá simime go tiile ó ólam faoin góras an sin mollam an fís an seo YouTube, The Communes of Rojava, a model in self-direction. Ní párás ní mar rá gur ba, ach tá sé inspiráideach agus léironn sé gur féidir linn buaní iontacha a bhaint amach nuair atá muid eagraithe agus ré. Tá rud é bhád éireann níos fearr ná bhí roimh an réabhlóid sé gentar sin. Tá sin faoi ionsaí leanúnach le bliantí fada ag stát feisíosteach na Tuirce híomh amháin agus ag sad an taobh eile. Agus ar nó bhúil an crit talúníiad go donna an sin le míanús. Bí me mún ó bhéirle na cúpla bhíon anús go ollscoil Rojava Zoom, agus bí me caiint leis na micléin an sin faoin grit talún, agus déir siad am nachhfuil sé go donna sa gentar réabhlóideach is atá sé i Kurdistan na Tuirce ach fógus tá na mílte caltí ar an drochúir. Tí go dúlafa. Tágama. Stoppa me ag caint igen nóid nó ró. Ach le cinál go conclúid a hairings le chéile. Tá córas atá an faoi láthair cléantaí go struchtara in riachtanas na Gaeilge. Brenítear airigid de Phobail na Teanga mar churamú, mar chatachas I leba mar inistíocht a jausíon ar sochaí. Tá sé mar an ggéine le tíocht, le sláinte, le hideachas, le pintin, le golóir eile. Ach mar sin héin, nuair atá muid eagraithe agus trodach, higlinn fós buaní a bhaint amach, rud atá fólamtaí go ríomhá ag an dream dearg an nó. Mar gheall na héigeandálaí atá á grothú ag an góras, bai rudaí a ahrús na bliantí atá ró, an tá sé gol táirm mas má nó olclin Ach má tá daoine an éite chlé eagraithe, higlinn a bheith cinnte gur ahrú an maithasa sin I leba iompú I dro an eisíostachas. Fuinte dócha sé sin dar lumsa, má ghlachan muid go dá riire leis an dúchláin, agus má ghríomhíonn muid dá réir le pobl so gina eagrú agus le luchaní fórasacha a chur chun cin, higlinn an dahan a jausú. Má tá tiile ólais webh chuirm na slánán higéine atá rá íire chuirgí riomfos tugam, nó má taon chéist eile agah. Siod an leabhar a scríú me, a ná ceannaí Tá tuis gur leabhar acadú le tá práis seafóideach níl annach leabhar le clúdach crua faoi láthair ba legan le clúdach bogaí teachtas amach níos déanaí im líon thart ar 5 punt ach tóir mé an PDF go aine atá rá íire in aisce. Tá sé freisin ar fáil libgen.is Library Genesis sí viidirlín le PDF aní all in aisce bíochas scúil sé míghraach ach ní málum sa cópceart so tá mé lánsásta sin a feidblú. Agus tá sé agam Google Drive freisin rinne mé mar a dearrma más míl le héine Tá níos mó faoin stoppa dúirt mé faoi folas an timpachta agus teanga san alt sin a hanig amach an nore agus I gaiinteile atá an YouTube leon. Dearra, mar a dúirt Martin O'Kane, sé dúlgus locht na Gaeilge a bheith ina sóisialaí. Tá súlagam rééis mar chainte aniu go bhfuil sé rudbeag níos soléire céan fá. Go raibh.